беркате йойла, Дала вай декъал дойла. Сийлахь веза хилла волчу Дала вайна тӀехӀоьттина долу хӀара сурт дицдеш, вайна дӀаваха дахна гӀазотехь дӀакхелхина паччахь меттиг вайна Дала кхин верас лойла. ТӀаккха шен дуьненан дахарехь ца кхоош, ша шен лазам ца кхоош, вайн ваша хилла, мехкан да хилла чекхвелла. Иштта Дела реза хила, тӀаккха тахана чӀогӀа хала ду, тӀаккха хала махкана а ду, массарна а ду, тӀаккха хӀокху хьийзош долчу адамашна мел хала ду хаьа, тӀаккха тахана и мел хала ду тхуна тхаьшна а хаьа, хӀунда аьлча тхо мелла а уллера цуьнца гергарло лелийна долу дела девзаш долуш. Иштта и да санна, цо тхайга аьлларг, и дӀа ца тоттуш, цо човхийча мегар дуй хууш, цо тоьхча мегар дуй хууш, таханлерчу дийне хьадаьхкина тхо. Дала мукъалахь, и дуьнен чуьра дӀаваьлла, са дӀадаханчу, и дӀаваьлла а вац, и тӀаьхьарчу тӀаьхьено вуьйцуш лаьтташ волуш, вийцарна хьакъ долуш ву тӀаккха, цуьнан тӀаьхьа вуьйцуш кӀентий бу тӀаккха, оцу кӀенташций юкъаметтиг йолуш, Дала мукъалахь гергарло долуш, хьаьнца мичахь лело деза а хууш, Дала мукъалахь кхидӀа а вай некъ дӀахьур бу. Дала тӀаьхье беркате йойла.